2014 года выпуска. Кия, дейді. В отличном состоянии цена 3 миллиона 200 тысяч. Телефон номері 8700. 120 07 37 сөйлеп шығайық обзор. Капец, капет екен. Кия капет. Также продается пластиковое оборудование производства Турция. На изготовление окон дверей на 3 миллиона 500 тысяч. Toyota Camry 70 болу керек, қазір көріп шығады. 2019 жылғы, бағасы 17 миллион 200 мың дейді, телефон 8777. 775, 547, 65, 57. Дитсеген, Камри. В отличном состоянии цена 1 миллион 400 тысяч. Обозначен обмен на сельскохозяйственный скот. Продается Лада Приора с Хэтчбэк 2014 года выпуска. Люкс плюс объем 1,6 метра. В отличном состоянии. На машине отсутствует Toyota Camry. Их монолитный R4, одна краска. У них были дети зумли. Телефон 8700, 2500, 4400. Обзор отсутствует. Я кому надо сугаки? Шикарный обзор. Машина, да, нормальная. Так, Lexus RX 400 и люди. Короче. Алло. Пока собармеген. Так, я кому он сугаки? 12 миллион 500 мың дейді. Телефон 8778 660 95 76 дейді. Lexus. Обзор кішігірім. Так, Mitsubishi Outlander 2008 жылғы автомат, 2.4. Пробег 123 мың километр, бағасы 6 миллион 150 мың, телефон номері 8777, 65777, 88, күтсеп шақ. Кішігірім обзор. Машиналарға бағасына шығылу, қазықтандары өздеріңіз көресіздер арғарай. Мәне. Mitsubishi Outlander XL екен. Машина зың екен. Жақсы, состоянасы жақсы сияқты. Міне Chevrolet-тің Captiva-сы. Джип сияқтысы бар екен. Сүріп шығайық. Так, ішкі салон. 2013 жылы, двигателі 3, бағасы 7 миллион 400 мың, телефон нөмір 8775, 803, 79, 99. Так, Nexi-лерді түрекім, набыр Nexi бар екен, 2 миллион 600 мың дейді.
8 миллион 700 000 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
Жаңа шыққан машиналарды. Матчтың шілігі. Морнинг. Қанша деді? 7 миллион деді ме? 7 миллион? Сондай деді ау деймін. Матис. Сөріп шығайық қыздарға. Жәз жақсы машина екен. Қыздарға Матис әдем машина екен. Қызыққандар болса осы машиналарды көруге болады. Так, данный год стек. 2010 жылға дейгіл бір екен. Ішкі салон қызыл кожа екен. 2010 жылғы екен. Кәкім көбіліктер бір екен. 2020 жылғы бағасы 5 миллион 600 мың дейді. Көбіліктерін бағасы осындай болады екен. Примерно. Так, осы мерседестер бар екен, бірақ бағасы нөмірі жоқ. Машинасы бар екен. Так, гранта бар екен. Гранталар 2017 жылғы бағасы 4 миллион 900 мың дейді. Телефон 8778-908-88-40 дегіл бір деп есеген. Штен әшкілер бар екен. Әдемлеп істелген, әдемлеген. Корпустай бағаларын. Родной краска дейді. 2013-1-5 бағасы 3 миллион дейді. Телефон 8-702-949-77-00 дейді. Қымбат екен бұл. Аха. Так, мына бір Малибулер кепті. Сүп шығайықшы. Малибу Примера дейді. Мына осы да бар екен. Арқысы да бар екен. Осы екен бір обзор қып сүп шығайық. Тара-тара. Е, Малибулер қанша деп осындар? 12 миллион дейді. 12 миллион дейді. Мына біреуі де бар екен, сондай екен. Басы көрсе. Моторлары мынау. Жылғы 2 куб бензин турбо свежий Корея дейді. 12 миллион дейді. Телефон номер 8-701-940-28-30. Іші кожа. Мынау ашық па? Ашық көресің, ашық кожа екен. Іші кожа салон екен. Мәсіне зор екен. Кожаны. Да, қызық.
тапшырды. 12 дейді, саудасы бар екен. Айтылы 12. Тағы бір Nexi тұр екен. Сөп шығар. Nexi-нің жағдайы өте жақсы екен. Бағасы қымбаттау екен. Бағасы 3.300.000 дейді. 2013 жылғы 1.6. Телефон номер 872-436-5762. Әне, Nexi-нің. Жақ жағдай жақсы екен. Краскіленбеген. Өз әдемі сияқты. Кобальт түсіп шығар, кобальттерді бағасын біліп, кішігірім абзар. 2019 жылғы бағасы 5.100.000, телефон номер 877-677-6265. Сырты көрінісін түсіп шығық. Баландар жаңа, зимний екен. Кобальт, Равон, R4 екен. Баландар жаңа екен. Машина істетілмеген, соғы ей, тұр. Мына жерде сырылған жерлерде бар екен. Осы, қызыққандар осы нөмірі қабыласы болады. Лада Приора түсіп шығайық, обзор бәрін көріп. Титановый диск. Телефон номері 8-701-479-55-56. Жұманов автокөлік базарында түсіріп отырмын бұның бәрі. Обзор кішігірім обзор түсіп шығамыз. Полный емес. Қызыққандар болса көріп, жаңа нөмірлерге хабарласуға болады. Машина жақсы. Так, Gentra Devo Nexi. Көріп ұстайық. Машина жағдайы жақсы сияқты. Постоянолары бәрі. Әне, ішінәшісі көріп ұстайық. Ше салондар бәрі жақсы сияқты. Мынаны ең көріп ұстайық. 2014-1.5. Бағасы 4.300.000. Телефон 871-263-23-62. Машина істетілмеген, жағдайы жақсы, өзі жақсы екен. Қызыққандар болса жаңа нөмірге хабарласуға болады. Nexi-нің өзі жағдайы жақсы. Так, Nexi. Nexi. Моторы, так, көріп шығайық. 2013 жылғы 177 мың пробег екен, бағасы 2.000.000. Телефон номері. Таза екен.
Есіктің ба? Есікте дабыш үкісі да бар екен. Так, БМВ, Хаман. Скоро не мощный екен. Вообще, басқаша мощный екен. Так, ішкі салондарын көрейік. Еще кожа полный. Так, сыртқы көрінісін түсіріп шығайық. Транзит дейді. Данилан көріп шығайық, не бар екен. БМВ 2007 жылғы дегіл 408 типтроник бензин, бағасы 10 миллион, телефон номер 8700-404-0600. Қызыққанда бізді көрсе болады екен. Машина өзі адам көп. Күн жылы сауда болады. Шманов автоколик возьмем. Так, Toyota Camry 53 стоит. Обзор. 2015 жылғы 2.5 двигатель, бағасы 12 500 000. Обзор түсіріп шығайық. Машина. Так, Nexi EGN, горб стоим. Екомунуаныш, бірдебес, бағасы 2 миллион. Телефон номер 872-834-73-14. Nexi EGN, горб стоим. Обзор, горб стоим, обзор, обзор. Состояние, цена 1 400 000. Возможен обмен на сельскохозяйственные животные. Ауди екен, көріп шығайық. Дейін. Так, Ларгус 2014 жылғы. Бағасы 3,5 дейді. Так, моторлан сыршы. Алар үсеймі. Так,
әкшін бәрі ағаштан істелген екен барылдар. Так. Бағасы көрек. Жылы 2006 жыл белгілегіде 7. Бағасы 4-8 дейді. Телефон 877-919-1885 деген. Баландар жаңа екен.